Gündoğdu Bey'im. Goncagül Hatun. Babam her cenge gittiğinde kabus gibi geceler yaşardım. Lakin bu sefer hem babamı hem erimi yolladım cenge. Bu bambaşkaymış beyim. Çok başkaymış. Şükür ki sağ salim geldiniz. Biz cenkte bir kere ölürüz. Lakin kadınlarımız 1000 kere ölür. Anamdan bilirim. Biz düşmanla cenk ederken kadınlarımız kaderle cenk eder. Hangimizin cengi daha çok yürek yakar dersen cevabım malum. Allah sizi başımızdan eksik etmesin beyim. Allah da size sabır versin. Korkut Bey içeride mi? Tuğtekin Bey'imle sizi bekler baba. Zafer kazanıldı kazanılmasına, lakin inini bastığımız çakal ortada yok. Noyan intikam peşine düşecektir. Korkunun ecele faydası yok. Biz de tedbirlerimizi alırız o halde. Ertuğrul Bey'imin dediği gibi o çakalın ensesinden düşmeden her daim peşinden gitmek gerekir. Doğru dersin Tuğtekin Bey'im. Ne ona ne de askerlerine bir lahza olsun nefes aldırmamalıyız. Onların aldığı her nefes bizim ölüm fermanımız olur. Bu yazma anama çok yakışacak. Ertuğrul niye hala gelmez? Gelecek inşallah. Gökçe sence renkleri oldu mu? İyi. Anamın sevdiği renkler. Nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun? Gün geçmez ki Ertuğrul'un başına bir bela gelmesin. Ya da gün geçmez ki hepimizin başına bir bela açmasın. Ben onun başına bir hal gelecek diye güvercin uykusundayım her gece. Lakin sen Gelecekse her bela beyimden gelsin isterim Gökçe. Ondan gelen her belanın bilirim ki dermanı da yine ondadır. Gümüştekin, sen hem obamın hem sarayın aklını temsil eden adamsın. Senin her söylediğin benim için kıymetlidir. Sen ne söylersin bu aslan parçalarının dediklerine? Gece obaya intihar saldırısı düzenleyecek kadar gözü dönmüş bir deli var karşımızda. Başalpimizin de dediği gibi gayrı o bizim değil. Biz onun gölgesi.